Now amene bagali banyowani bena ngwanire pera message kufunza kuti nanga program yali yamba time bwanje tima konka siniziwa bena kuchira kumara chema yo road ai mwana kusibani so ni yamikira kwa mbili Mulungu kuti zona bambiri utenga bali kusatira kapena kukonka ndikufunzira choona. Praise the Lord. So kwa ichi Mulungu ndimamutokoza kwa mbili. So kutenga wa siku ya lero na chapa mtu chake chikamba kuti akesa mwazi wa mkosa pamwala. Chapa mtu chikamba kuti akesa mwazi wa mkosa pamwala. Uyu mwala uli na zina. Tikapeleka mu book ya First Kings chapter 1 pa verse yake ya 1 kuenda fika pa 5 zapeza kuti zina ya mwala mchichewa ikamba kuti zoeleti. Amen. So ndiye chapa mtu cha siku ya lero akesa mwazi wa mkosa pamwala. So nizapemba Apostle Wisdom muzatitamangisa. I think it is aenda kishangira tikaverenga mapozi ngako pamono then takambira tikafika kumapeto nishitafika kumapeto. Amen. Buku ya Mafumu oyamba verse yake ya 1 chapter 1 verse yake ya 1 tienda nayo pansi mwatatane satani kiponso titamange tuone kuti nkani ili hapa ni nkani yotani nanga pomwe tikulankula kuti akesa mwazi wa mkosa pamwala. Omwe ali kukesa mwazi wa mkosa pamwala ni ani? Verse number 1. Now King David was old and advanced in years, and they put covers on him, but he could not get warm. Therefore his servant said to him, let a young woman, a virgin, be sought for our Lord the king, and let her stand before the king, and let her care for him, and let her lie in her bosom, that our Lord the king may be warm. So they sought for a lovely young woman throughout all the territory of Israel, and found Abishagi the Shunammite, and brought her to the king. The young woman was very lovely, and she cared for the king and saved him. But the king did not know her. Then Adonijah, the son of Haggith, exalted himself, saying, I'll be king. And he prepared for himself chariots and horsemen, and 50 men to run before him. And his father had not rebuked him at any time for saying, why have you done so? He was also very good looking. His mother had borne him after Absalom. Then he conferred with Joab, the son of Zeruiah, and with Abiathar the priest, and followed and helped Adonijah. But Zadok the priest, and Benaiah son of Jehoiada, Nathan the prophet, Shimei, Rei, and the mighty men who belonged to David were not with Adonijah. And Adonijah sacrificed the sheep and oxen and fattened the cattle by the stone of Zoaleth, which is by En Rogel. He also invited all his brothers, the king's sons, and all the men of Judah, the king's servants. But he did not invite Nathan the prophet, Benaiah the mighty man of Solomon his brother. So Nathan spoke unto Bathsheba, the mother of Solomon, saying, have you not heard that Adonijah, the son of Higgith, has become king, and David, our Lord, does not know it? Come, please, let me now give you advice, that you may save your life. Sorry, I'll repeat. That you may save your own life and the life of your son Solomon. Go immediately to David and say to him,
Did you not, my lord, O king, swear by your maidservant, saying, assuredly your son Solomon shall reign after me, and he shall sit on my throne? Why then has Adonijah become king? Then while you are still talking there with the king, I'll also come in after you and confirm your words. So Bathsheba went into the chamber of King David. Now the king was very old, and Abishag the Shunammite was serving the king. And Bathsheba bowed and did homage to the king. Then the king said, what is your wish? Then she said to him, my lord, you saw by the Lord your God to your maidservant, saying, assuredly Solomon your son shall reign after me, and he shall sit on my throne. So now, look, Adonijah has become king, and now, my lord the king, you do not know about it. He was, I'll repeat verse 19, he has sacrificed oxen and fattened the cattle and sheep in abundance, and he has invited all the sons of the king, Abiathar the priest, and Joab the commander of the army. But Solomon your servant he has not invited. And as for you, my lord, O king, the eyes of all Israel are on you, that you should tell them who will sit on the throne of my lord, the king, after him. Otherwise, it will happen when my lord, the king, rests with his fathers, that I and my son Solomon will be counted as offenders. And just then, while she was still talking with the king, Nathan the prophet also came in. So they told the king, saying, here is Nathan the prophet. And when he came in before the king, he bowed down before the king with his face to the ground. And Nathan said, my lord, O king, have you said Adonijah shall reign after me, and he shall sit on my throne? For he has gone down today and has sacrificed oxen and fattened cattle and sheep in abundance, and has invited all the king's sons and the commanders of the army and Abiathar the priest, and look, they are eating, drinking before him, and they say, long live King Adonijah. But he was not invited. I will repeat verse 26. But he has not invited me, your servant, nor Zadok the priest, nor Benaiah the son of Jehoiada, nor your servant Solomon. Has this thing been done by my lord the king, and you have not told your servant who should sit on the throne of my lord the king after him? Then David answered and said, call Bathsheba to me. So she came into the king's presence and stood before the king. And the king took an oath and said, as the Lord lives, who has redeemed my life from every distress, just as I saw to you by the Lord God of Israel, saying, assuredly Solomon your son shall be king after me, and he shall sit on my throne in my place, so I certainly will do this day. Then Bathsheba bowed with her face to the earth and paid homage to the king and said, let my lord King David live forever. And King David said, call to me Zadok the priest, Nathan the prophet, and Benaiah the son of Jehoiada. So they came before the king. The king also said to them, take with you the servants of the Lord, and have Solomon my son ride on my mule, and take him down Gihon. There let Zadok the priest and Nathan the prophet anoint him king over Israel, and blow a horn and say, long live King Solomon. Then you shall come up after him, and shall come and sit on my throne, and he shall be king in my place, for I have appointed him to rule over Israel and Judah. Benaiah the son of Jehoiada answered the king and said, amen. May the Lord God of my lord the kings say so too. Ulaliki mu Chingerezi izindikira kuti wasira.
So chapa mutu chatu chikamba kuti akesa mwazi wa nkosa pa mwala. Kukesa mwazi wa nkosa pa mwala. Titantauza chani tikakamba kuti akesa mwazi wa nkosa pa mwala. Kukesa mwazi wa nkosa pa mwala kulingana na malemba mwamene yalili. Tikalipe tangera kuti tivumbulusa chisisi chiliya ni kugwira nkosa ndiponso na kupaya nkosa yomwe iyi pa mwala. So pali vindu vina pamene nifuna siku ya lero tipunzisane pa chipunziso chabwino monga ichi. Uyu muntu omwe ali kukesa mwazi wa nkosa pa mwala, kodi kunalibe pabwino pomwe angakese mwazi wa nkosa izi? Kodi kunalibe pakuti angatenge kapena nisaka wayanzika bwino wagwira nkosa zake ndiponso wakesa pomwe paja? Mena ngoma yuzinga ntambo inena nkala kumunzi pomwe tifuna kupambuzi kapena kupa nkosa mwijuwa chabe mwimangirana ntambo ili kumwamba mufundura kusiriza kufundura mbuzi ili kumwamba chabe. Manje ni chifukwa chanji uyu munyamata akesa mwazi wa nkosa pa mwala? Ndiponso konga bwino kuona kuti rekodi ili hapa na mwala omoyo uli na zina lokamba kuti Zoelet chini chichewa. So maybe chinali cha bwino akafuna kuti ape mbuzi, ape kosa, ape ng'ombe, agwire chabe tinti tenge chitenti, tatenga chitenti ndiponso tayanzika tenti yatu, tikayanzika tenti yatu, gwirani mendoko, gwirani mutu, takesa mwazi wa nkosa. Koma izi sana chite uyu munyamata. Oke chavuta tenti sakile chapali mauzu, tingatenge mauzu na sitifu na nyama yatu inkarendi doti. Tiike mauzu ndiponso tikese nkosa zatu pa mauzu isizi na teke. Koma chinangara chomukomera iye kuti apite akakese mwazi wa nkosa pa mwala. Tinapunzira last time mwala ulalikira chani pa mau a Mulungu. Nilinasema lumwe napunzira last time yokamba kuti mwala pa mwala. Ini nthawi yomwe Yesu Kristu anafika pa manda ya Lazaro, ndiponso pa manda ya Lazaro panali mwala. Chinafika pa manda ya Lazaro chinali chani? Anali Yesu ayi. So tikakamba mwala tikamba Yesu Kristu. So mwala pa mwala Yesu Kristu anali kuchosa mwala unali pa manda pali Lazaro kuti Lazaro akonze kuuka. So then pa mwala pomwe apa uyu munyama atagwira nkosa ndikukesa mwazi wa nkosa pa mwala apa. So tizaenda kumbwino litione taibera story ikamba kuti David nali mfumu ya Israeli. Ndiponso David anakula anakota. David anakala mfumu ya Israeli pa Hebroni. David anarulinga 47 years. Mu Jerusalema David anarulinga 33 years. Pamozi 80 years David nali mfumu. David anakota. Ata kota vazakazi wa David vanaganiza kuti palibe chingate kufundisha mfumu yatu. Tenti sakire na mwali kapena kamsikana kakuti kafike kankale ndi David kapena mfumu yatu inga mvekufunda. Akuja anazunguruka pa chigulu cha ana a Israeli mumuzinda. Siwa na peze koma wanaboro peza Abishagi. Uyu mwana anali mushune. Last time nalalikira about the Shunammite woman. Uyu mwana anali mushune ndiponso anampeza ndikumutenga uja mwana. Bible ikamba kuti uyu mwana anali wokongola. Tandazo kuti anali wabwino. Ndiponso wanampeleka kuli mfumu kuti akankale
apa pake mfumu ndiponso mfumu imve kufunda. Amen. Vambiri ndiye makwatira mpepo ikavuta maningi udabo chama wedding ya paka. Mpepo yavuta ya advice ya kutipatirani wa kapena ndiye vezi amene mama konka msogoleri yakuti akapeza ko gona kwa ndiponso kufundirira kungarapa iye. So uyu musikana anafika ndiponso anayamba kugwira ntchito yomwe anamuletera uku kuti azifundisha mfumu. Adonija anali mwana wa David. David anabala wana vambiri wosiyana wazimayi wawo. Bene Amoni wonse, bene Absalomu, bene Adonija, bene Solomoni, bese bali ni vambiri. But nkani ilipo lero ilipali David ndi mwana wake Adonija. So Adonija atamba kuti mudala akota maningi ndiponso kunilanga na David analibe mwayi. David kuonekera anali ku baravika veka. First attack inachokera kuli mwana wake Absalom. Zinavutana mpaka David kutawa kwenda kuyamba mkalamusa. Kufikira Absalomu anafa. Absalomu anapetwa ndi brother wake. So nkani ili pano siku ya lero nkani ya Adonija ndi tate wake ndiponso pali Solomoni pambali. So Adonija atamba kuti batate wako wakota maningi mdara safu na kufu. Nifuna kutenga mpando waba mdara. Kwa majina kuchitika kudala nitakuti mdara ingata akota mfumu hii. Mulungu anali kusanka omwe aza piyana pali uja inali mfumu. That's why kufa kwa Saulo Mulungu asanka David. David azanga mfumu ya Israeli. Kwa manigalipe kuenda njite yokukani hii. Tieni tipeze kuti Adonija pachigawo choukira kapena kuyimirira kuzipasa iye eka mpando wa ufumu atantauza chani pasiku yale. So nifuna muniverengereko Ezekiel 28 verse 11 kufika pa 17. Adonija aukira batate bake ndiponso atenga mpando wa chifumu. Ezekiel 28 verse 11. Moreover, the word of the Lord came to me saying, Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre, and say unto him, Thus says the Lord God, you were the seal of perfection, full of wisdom, and perfect in beauty. You were in Eden, the garden of God. If every precious stone was your covering, sardius, topaz, and diamond, beryl, onyx, and jasper. Okay. I think pamene hapo. Last time tinapunzira kutenga wabwino kukamba kuti kuli mtu wina anakonzedwa ndi zida zosiyana. Ili zida zapa zikora pansi. Tizibali ni ndani. Yes, Satan. Adi ndani? Satan. Satan. Satan ukambira Bible ikamba kuti uyu muntu anali kuoneka bwino anakonzedwa ndi zida za bwino. Ukambira tia Bible yamba kukamba so pali chiakine chilipo. Amen. Praise the Lord. Unali kukala mu garden ya Mulungu. Ndiponso unakonzedwa ndi miyala za mtengo wapazikora pansi. Tautali Yesu akakulangana so ingatanali na vintu vomwe analanyamula kunali koteka kuti tiike pansi ndiponso tiyambe kutamba chambe kuti uyu muntu aoneka bwino, aoneka kuwala.
So nifuna kuti tilinganize tikapasa ichi chigawo pali Mnyamata Adonija kodi tarakwa. Nipaseni Isaiah 14 verse 12 to 15. Isaiah. Isaiah 14 verse 12. Start from verse 12 to 15. How you are fallen from heaven, O Lucifer, Wagwa bwanji kuchokera kumwamba iwe Satani. son of the morning. How you are cut down to the ground, you who weakened the nations. For you have said in your heart, I'll ascend into heaven, I'll exalt my throne above the stars of God. I'll also sit on the mount of the congregation on the furthest sides of the north. I'll ascend above the heights of the clouds. I'll be like the Most High. Okay, pamenea. Chinalengeza Satana kuti amenyewe kapenda kupishiwa kumwamba ni chani. Kuzikweza. Anazikweza ati Satana anazikweza munjira ya bwanji. Kodi anaenda atumikira analikira chokera lero nifuna ichite chakuti. No. Satana anazikweza munjira ya bwanji. No, he didn't. Right, okay. Verse 13. Okay, but hold on, Apostle. Point ya mena kamba Mnyamata tanandongala pa mpando wa Jesus. Je point yomwe tikabwerera kumisasa komweta chokao ama tipunzisa kuchokera tikali mapana. Okay. So wanai kutipunzisa kuti Satana amenyewa anakala pa mpando wa Mulungu. Aliyense anakulazo why Satana anamenyewa ati anazikuza ndongala pa mpando wa Mulungu. Apostle Wisdom nikuna muberenge pangono so that tizibe kuzikuza kwa Satana anaenda analikira ku bantu kuti lero ndikuno tachaso oro kapena analiyeka ndiponso mpando we anankara ni mpando wotani ngatanangala kwa mpando. It's the answer is verse 13. Good, let's go with it. For you have said in your heart, I will ascend into heaven. Okay. Satana anazikuza ati? Yes. Anazikuza munjira yabwa. He thought. Anakamba mu mutima ati? Yes. Alikaleche kulipe kuimba, kulipe kuyenda mu bantu ukamba ati nifuna lero nifuna kubaya mu. Analikaleche aliziso ata. But hapa hivi ndifunika kupanga mpando wanga ningeke kupaja. Baba nimewina yense. Aliyeka Lucifer, eka Satana. Asira mkuza pa iye eka. Ankara maningi pano pa mountain. Ya nani inga ulimu. Kamkate lumu. Tenge chumpando chana. Ninichikile tunoti saipu. Zankara kwa kumwamba pa makumbi pa mwamba pa. Nechi kankara pa mwamba paja. Nizankara monga ni wameni utani. Amen. Amen. So my brother there. Chinalengeza Satani kuti amenyewe. Apo nyomba zikora pasi ni chani. Maganiza. Anaganiza chali eka so. Kampando nzakapanga kazankara kona masters mbaru mbaya. Nonyende nikaikire ku Murundu. Sana uze muntu aliyense. Anali kukamba iye eka mu mutima. Vere chifukwa chakuti Mulungu ni Mulungu omwe amaona paliponse ndiponso amapaziri zonse. Amen. Anaziwa kuti uyu mwana wanipandukira. Wani Satana anapangiwa bulu kuchira chili chose chomwe Mulungu anachipanga njanja. Tikwiriza nati? Tu Mulungu anaukiriwa na Satana omwe anampanga. Amen.
Then manje nifuna kuti tiende kuli vintu viviri pamene tagwira. One, Satani anapangiwa bwino is very beautiful. Sungaite compare kuwama kwa Satani na chitu chilichonse, sungaite compare. Ukarangana so wiwa rakudya ungotamba chabe so kuti batizona uyu mundu wa bwino. And then na kuukira Mulungu omwe anampanga. So tikaenda mu book ya 1 Kings chapter 1 verse yake ya 5 muchichewe kama uti pamenepo Adonia chichewe kama Adonia mwana wa Hagat anazikuza. Tabiriza anati Satani anazikuza ati amen. Adonija anazikuza na yeye anazikuza nati ndikala mfumu ndine amen. Na zikonzera agaleta ndi apakavalo ndi anthu 50 atsogolera motamanga. Ndipo tate wache sadamvuta masiku ache onse ndikuti ritero chifukwa chanji. Ndiponso anali muntu wokongola amen. Adonija aukira batate bake. Ndiponso pa bana ba David Adonija anali mwana wokongola. Praise the Lord. Mulungu apanga Lucifer. Atasiriza kumpanga Lucifer, Bible ita testify chitira umboni kuti anali muntu wa bwino, anali wokongola Satani amen. David abereka bana bake, babana bake bana bereka Adonija anali wokongola. But ndiye omwe aukira tate wake. Ataona tate wake wakota nikara ile pa mpando wa chifumu. Ingati ndiwo ulipa ulaliki siku ya leo. Adonija ungakambe kutini ndani Satan ni Satani ati amen. Siko mkwambi ndipo mwene alifulati kulizani ukambera tirakurankania Adonija tirakurankani ya Satani. Nipuna ukitiende tiwone kutinanga David ni ndani tasiri za palikani ya Adonija ati amen. Nanga David ni ndani omwe alikuukiriwa na mwana omwe anabereka. Nifuna munipaseko nina mavesi ya mono yometiza tanizana kuti tiwone kuti David aita represent chani mu malemba aya. Okay, nifuna atiende mu book ya Psalms. Mu book ya Psalms 22 verse yake ya 1. Psalms 22 verse 1. My God, why have you forsaken me? Why are you far from helping me and from the words of my groaning? Okay, pamenea uyutenga wana wa Mungu si wanyowa ni kuina aliyezi. Kuli muntu analira mao otere mu Bible. Ni mwamene? Amen. Mulungu wanga kodi mwandisira nji ine. Amen. Analira mao otere ni ndani? Jesus. Ni Yesu Kristo ayi? Ha? Analira mao otere ni Yesu Kristo. Last time nilali kupunzisa mau kuwanzanga paroti pati. Nafusa question yokamba kuti ni ndani analira mau akuti Yesu Mulungu wanga kodi mwandisira njigine. Iya kwenda yakiwa na aliyesenze pamene pa. Kuti ni Yesu Kristo nzorira pa mtanda chatayo nishiba mukoma pa mtanda pati. Nati zikomo. Nanga winango
anakamba mawe yotere atakulibe ni Yesu chake. So nenda osegula book ya Psalms 22 verse 1 ameta chikobereka. Nenda wanapeza kuti David analemba atatewanga kaudi mwandisira chibine. Then onse chinakala choba dabwisa. Kuti na David futi nishiwi nyama tebeza wana mkoma pa mtandao rokwana. Manji wai angakambe mawe yamene Yesu Kristo anaka. So ndamuza question yoka makuti. Anayambira kukamba mawe omwe aya ni yani? Ni Yesu. Orokapena ni David. Kulingana na marembedwe. Mwamene maremba yanaremba mbuguro patulika. Then winango kutangira kuyanga ngamba ni Yesu Kristo. Kuda mabati ya iwe. Apa Yesu chakalibe kubwera. Apa chakalibe kubwera. Apa sa uyu David enzeko Yesu akalibe kubwera. Kuzagaza kuti David ndiye anayambira kukamba chani mawu aya. Yesu akalibe kuyaka. Then inakara munga ni pazo kuli wewe manje. So manje anayambirira ni uti pali babiri. So tinaenda buku ya Luka 24 verse 44-45. Yeye kama kuti mawu yomwe ndakuphunzitsani ndikali ni inu yakwanirisika. Yomwe analembewa mu buku ya Mose. Yomwe analembewa mu buku ya banene. Yomwe analembewa muri Masalimo. Amen. So tikakwera chepa normal understanding ya mawu amuru. Anaambirira kukamba mawu aya ni ndani. Ni Yesu Kristo ati? Amen. Yeah, ni Yesu Kristo. So, ninaona ujana kwa za reverse. Nizina sokoleza ni David. Asa keze afa yeze correct. Niki chabe such to understand mawu amuru. So David atakukambisi wa mawu omwe yana kubwera kutia kwa nilisigwe ndi Yesu pomwe alikubwera pazikora pasi. Amen. So kaona David alakura mawu otere yomwe Yesu Kristo abwera kuzala nkura. David aita represent Yesu Kristo. Praise the Lord. Mawu yana kama David muri Psalms 22 verse yake ya 1. Yapeze kama muri Matthew 27 verse 46. Ndiye kamene Yesu Kristo analira Mulungu wanga tate wanga kodi mwadisira chibine. Amen. Praise the Lord. Kodi takonzeka kuti tingavalike David kukaratate kwa utenga ule. Amen. Tuna verse ina ngoma tizaprovana ni pasa koni Acts 13 verse 22. Acts 13 verse 22. Then Aeneas will hold their sorry. Let me start again. Then Aeneas will hold their citadels and jackals and their pleasant places. Her time is near to come, and her days will not be prolonged. Continue. That's Acts 22. Oh, sorry. Acts 13. Verse 22. Verse 22. And when he had removed him, he raised up for them David as king, to whom also he gave a testimony and said, I have found David the son of Jesse, a man after my own heart, who will do all my will. Okay. Nifuna mugwezepo verse yameneyo kuno pang'ono. Verse 22. And when he had removed him, he raised up them David as king. So pomwe anachosedwa Saulo, Mulungu anausha kapena kuimya David, to whom also he gave a testimony and said, Mulungu achitira umboni pali David, I found David the son of Jesse. Namupeza David mwana wa Jesse, a man after my own heart, mwana wa pamutima panga, who will do all my will. Iye omwe azachita chilungamo changa ine,
So nifuna kuti tizifunze question hiyo kamba kutuka peza Mulungu achitira umboni. Mulungu analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Achitira umboni kuti namupeza mwana wa Jese, mwana wa pamtima panga. Iye azachita chilungamo changa ine. Uona monga ni muntu wa bwanji uyu. That's why tikaenda mu book ya John 3:16. For God so loved the world, Amen. Kuti anatipasa ise mwana wake. Iye eka omwe akonda. Nifuna upeze kuparana kapena kusiyana pali mawu abiri aya. Mulungu achitira umboni kuti namupeza mwana wa Jese, mwana wa pamutima panga ine. Iye omwe azachita chilungamo changa ine. Then ku New Testament church agamba kuti kamba kakuti ziko na ikonda ndipasa mwana wanga ine eka uyo ndiponso azachita chilungamo changa ine. Kwa iye omwe azamumva sazafa koma azakhala ndi umoyo wosatha. Amen. Kodi tiona kuti David achita represent Yesu Kristu. Amen. Amen. Praise the Lord. Zikomo. So chipunso changa siku ya lero nakamba kuti chapa mutu chikamba kuti akesa mwazi wa nkhosa pamwana ochedwa Zoheleti. So tapeza Adonijah aita represent ndani? Satan. Ndiponso David aita represent ndani? Jesus Christ. Yesu Kristo. Zikomo pambili. So taona kuti Satan aukira tate analenga ziko ndi kumwamba. Ndiponso David aukiriwa ndi mwana iye omwe anabereka eka. Praise the Lord. Amen. Romati atiende tione kuti ulaliki watu uli pamwala ochedwa Zoheleti. Pamwala pomwe panali kukesedwa mwazi. Mwala ni Yesu Kristo atini? Okay. Nipaseni koni Isaiah 28:16. Isaiah 28:16. Isaiah 28. Verse 16. Therefore, thus says the Lord God, behold, I lay in Zion a stone for a foundation, a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation. Whoever believes will not act hastily. Kodi muntu angakulupirire pamwala. Mulungu akamba kuti naika mwala muzio. Ndiponso uyu mwala wayesedwa. Wapezeka kuti uyu mwala ni wolimba. Ninaona ingati bafuna beba machita bama building. Bafuna kumanga chipupa cha chipapa nati silizi wakustea mkichewa kuti ningakambe bwanji. Vama esa kodi brongo ni olimba kuti ngakwanise kunyamula izake pamwamba. Then bazaesa vonse vamwe muzasebenzisa pakumanga kwanu. Ndiponso waleta certify utaa insimbi yokwana singa tyoki. Insimbi yokwana ingakwanise kunyamula. Ndiponso i building izakala na mareazi yali 8. Ifika kupera pamene apa because if pasi tikaika namba 9 na 10 izatyoka. So Mulungu akamba kuti naika mwala mzio. Ndiponso uyu mwala wayesedwa. Iyo omwe akulupirira pamwala wamene uyu sazagwa kapena kugonjesedwa ndi zingwe za muziko lapansi. Koma azakhala ali wopambana. So uyu mwala kutanthauza Yesu Kristo. Amen. Uyu mwala ndiye omwe tiyuzinga pomwe tili kulalikira pano. Ndiye ziwalo zomwe tinayika pansi. Ndiye foundation yomwe inayanzikirwa pa ulaliki wake Yesu Kristo. That's why akamba kuti uyu mwala
batisaiwale Adonija akesa mwazi pamwala. Ipasa ni Psalms 118 verse 22. Verse 22. The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. This was the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. Afrika alalikira utenga mwibuku ya Isaya kuti malemba yomwe yanenera alakula yakwanirisika siku ya lero. Then bantu banayamba kukambisana beka kuti yangakwanirisike bwanji. Omene anakwanirise mawu aya ni Mesaya ochokera ku ufumu wa kumwamba. Bantu analibembekezera Yesu kubwera ngatika vuruvuru kapena kugwa chabe kuchokera kumwamba. Liso iliyonse imuona kuti uyo agwa ochokera kumwamba. Si wanaziva kuti akabwera munjira yote kulibe azafika pafupi naye. Ndiponso bantu banamugwira mawu aya omwe unakulalikira siyanga kwanirisike siku ya lero sikoteka. Iwe ndiwe mwana wa Joseph mpala matabu. Ungakwanise bwanji mawu otere. Ndiponso anachosama okamba kuti muneneri salemekezedwa kuziko komwe anabadwira. Muyakine ndiye chiringo. Wayuona ukalalikira utenga kuli mkazi wako, ukalalikira utenga kuli makolo wako, siwaumva balibe ntawu yomvera utenga wote. Chamene siwaona ni utenga, waona iwe mwana omwe nabereka ineneka sangalalikire utenga wakuti nive. Mwana ozipalira ineneka analalikira utenga wakuti nisiye chechi yomwe nienda nikonkewe. Zamene naona nizambiri kuchira iwe. So ukaona utenga wako waukana mpanja yomwe unabadwa usadenkawa ndiponso usazunzike na mtima wako. Amen. Sindiwe woyamba. Yesu Kristu kwa bururu bake utenga wanaukana. Ndiponso mwaichi anatiyankira yanko ya bwino yokamba kuti muneneri simunga mpase ulemu mbanja mumwana badwira. Koma wakutari ndiye omwe azachita benefit. Ndiponso ndikulandira chipulumutso cha utenga wabwino. That's why you want kubadwa kwa Yesu Kristu. Omwe wanaleta mpaso wanali kuchokera kuti from the east. Ndiponso wanali kusatira chabe nyenyezi. Koma mumuzinda momwe muja wanaliko bantu bakuti Yesu wabadwa bantu baponda bali mumuzinda omwe. Instead yokondwera kusekerera ku chipulumutso chaza pakati pa ife, koma banayamba kunyozera Mulungu. So mwala omwe unakanidwa ndiwo mwana ndiye mwala unabwera kuzakala maziko ya kumanga komwewo. Praise the Lord. Ni prova chabe kuti uone kuti mwala ni Yesu Kristo. Amen. Ni pasa kwa 1 Peter 2 verse 6. Verse number 6. Therefore it is also contained in the scripture. Ni chole mbedwa mumalemba Peter ni New Testament yai. Yes. Peter akamba kuti aya bawo yomwe kunolangula pano liole mbedwa mumalemba Behold, I lay in Sion as chief cornerstone. Stina choka kuwerenga mubuku ya Isaiah. Nimabeni. Isaiah Peter anakulangula mawu yole mbedwa mubuku ya Isaiah. Amen. 28 verse 16. Kama kuti naika mwala mzioni ndiponso mwala wayesedwa. So Peter mu New Testament achitira umboni mawu yomwe alikulangula kuti ni yole mbedwa mu Old Testament church ya werekani msokoni. Elect, precious, and he who believes on him will by no means be put to shame. Lomba mwala ndiye omwe ali kuchedwa him. Chizongole chakwenu. Mwala waikidwa. Iyo omwe ali kukulupirira mu mwala. Then Peter boro kamba kuti he who believes in him dani Peter mwala. Mwala
aiga manje him uyo ni mwara unapita kama mwara yembe ungaona kuti uyu mwara si mwara chabe uyu mwara ni muntu. Amen. So iyo omwe akurupirira mu mwara uyu yale bana ba Mulungu sazaona chiwonongeko koma azalandira chipulumuso. Rubakani eniyo bya bana ba Mulungu ni wina akesa mwazi wa nkosa pamwara kodi mwara unabwerera kuti uzakese mwazi pali weve ai kunanyamuka wina sana afuna kuyuzinga saka sana afuna kuyuzinga mauzu sana afuna kuyuzinga china chilichozo kapena ntambo kwirani nkosa tieni nazo pamwala pamene pati tizikesera pamwala. Wona monga uyu mwazi vanali kuukesa pali ndani ya utengo wa lero ni wabwino wana wa Mulungu. Tiriko siku ya lero ukaona Adonija ukile watate wake Adonija kuli chitu chimoja mele sana understand sankara mfumu ingati sana zozedwe na mafuta. Amen. Adonija anaitana komanda wa malami amaitana Joab aitana tenga Abiata priest kama ni bwerani kuno tipanga chipani pano manja hii inali treason case. Wose momo mwakarapa ine pano soku yambira pamene pano ndine mfumu akuti vanamanga viko chikara mahosi yanatamanga ndiponso Adonija alikale watonamba kusekerera Adonija na mafragi yali mumwamba so bati komande wa mfumu ayiwala kuti uyu mwana aukira batate wake. Abiata priesti wateveti sana vione kuti uyu mwana uyu aukira batate wake. Kodu priesti sana ziva kuti uyu mwana kutankale mfumu afunika chigubu cha mafuta titenge chigubu cha oilo ndiponso timutiye pamutu ndipo mwe azakara mfumu. Adonija sana ya ziva ya mama anaziva chabe chikuru cha watu chikamkonga eva akara mfumu. Sana langane we kapenda rodi omwana ali kufunika kupita kuti omwe azoza mafuta kuti mundu akale mfumu ni ndani. Peso opeza kuti kudala kunali baneneri muneneri atenga mafuta muprisita alipo hapa wamutira mafuta kwa mutu ndiponso wata announce pamene paja uyu ndiye mfumu yomwe Mulungu akupasani. Amen. Batuona Adonija vya anachita anachaya ya Captain Zoro ingati ni mzambi ayiwona chabe kuti president aenda achoka sinina kalepo hii nikuitaje mobilize wafana kaisi tieni nani kaza ibana kuti suka na president ingati bantu swana ike vote yao paliwe wafunika bantu waende wakapange kiu wavota so alero tifika tike chije kwa mbali si shortcut wakasiriza paja wata declare chite wawina ndiwe president waziko eva anafuno cha shortcut china chitika ni chani kumaliza kwa shortcut yake anazipeza mjele asira mwamene muja achoka chabe na imba ya mutenga. Adonija saona kuti afunika asankidwe ndiponso akasankidwa vane
chigubu cha mafuta ndiponso wamutira. Nimarangana ma anointing aliko siku yale. Pamene nizorangalira pa utenga uyu apostoli ali kuzifunsa. Ndiye vanatenga ma anointing moyo hapa zozana aliyense. Kodi ndi aliyense muntu omwe anali kuzozedwa mafuta ni mfumu izozedwa mafuta utinkale mfumu. Manjelero ukachoka panja ukaenda pali ponse pali mfumu. Baada ya tumabotoro twao ukaona ulipewa kuzoza nikuzitira hapo ka kwa imara. Watu wakaona chapu yaka pa mpumi wala na anointing moyo ni mfumu ipaye. Mafuta anali kutiriwa pali muntu omwe asankidwa ndi Mulungu kuti ankale otungulula bana ba Israeli. Amen. Ndiye padapeona munengeri Nathani afika akamba kuti Betsheba kodisu unaone kuti Adonija azicha mfumu mkuu aitana chikuru cha bantu ndiponso kupedwa nyama uku bantu wakudya nyama uku ngosa za sira uku. Kodisu unamve kuti David anakamba kuti pampando panga omwe ayenera kunkalapo ni Solomoni mwana wake. Ni namba ya mawu ufunika kuti upite uyende ukamuze David umukumbuse mawu yomwe anakamba ndiponso nizakonga pambuyo kuti nizachitire umboni pa mawu yomwe aya ndiponso David kuti akazike Solomoni pa mpando wa chifumu. Jepe uona kuti David ukaona avomera kuti Solomoni afunika kuzankara pa mpando wake. David akarangana so saona kuti kuli mfumu. David akarangana so aona chape bantu koma mfumu ndiye eka kufikira hata ikawina pa mpando wake. Pati pantau yomweyi wene Adonija chira ngosa za sira zipedwa. Chenjerani di antu anyamuka omwe ali kupunzisa utenga omwe si uli wamene. Praise the Lord. Chenjerani nawa wantu. Philippians akamba kuti chenjerani ndimbwa izo. Because zibwana na utenga wina osiyana. Izimbwa zikesa mwazi kwa wantu oyera. Amen. Ukaona Adonija kesa mwazi pa mwala wa Soroweti. Ni antu ena anyamuka wali kulalikira utenga wa chinyengo. Ndiponso akupokani na kang'ono komwe muli nako. Bantu ba Mulungu oyitanidwa ku chipulumuzo bazunzika kamba kakuti utenga wachoona utenga wauchokera kuri David ukalibewa wafika. Amen. Utenga wafika kwa kuyamba ni utenga wa Adonija. That's why bazunguruka panja upeza kuti utenga wafika wantu ni utenga omwe wangokesa mwazi pa mwala wa Soroweti. Yesu sakesa ngosa kuzizoreka makazi ya ngosa. Yesu ndiye ngosa yomwe ichoka makazi yomwe yakuja kueleza watu. Amen. Wale Adonija atenga ngosa kuzakesa mwazi ndiponso mwazi azoreka Yesu because Yesu ndiye mwala. Ni mwameni. Amen. Anachita chinyengo agwira ngosa chuba ndiponso reka mwazi kuzazoreka Yesu. Yesu safuna mwazi wotere. That's why buku ya Hebrews akamba kutaya magazi simuna yakonda hai koma mnani konzera tupine kuti ndize ndizapulumusa antu. Amen. Mazibusa wanyamuka siku yale bakesa mwazi ndiponso watenga mwazi bali wazoreka Yesu. Na wewe bakamba Yesu in Jesus name fire but penyani. Amen. Kodini mwameni malemba kumwe yafunika kutengelewa. Ona ka school fees kamwana wako wa school uri muchechi so wakati
akaona chabadonira ko alina ukaona ntumba yakumbuye ioneka yolemalema so kaliko seed ngati sufuna kuti mwana wako aperuke this year. Chino chaka ni chaka chake mwana wako. Yameneja school fees kai jembe ya skulu ukaika chaba zero za safe key. Hemo nyamuka. Uri na zero zomwe zidonsa bwino. Kuza pasa donija. Uzoreka magazi y'abantu bari innocent patubira Yesu Kristo. Baribe chifundo. Baribe saizi. Baribe kutuyo ni mwana uyu ni mkuru. Baribe kutuyo aribe nyumba uyu na nyumba. Wakakurangana chabe so. Wewe chamene waona ni ndarama muri iwe. Nari kumbera chifundo kumpingo mwe nari kupempera dara huko kwa sebuli zote. Kuna ni mazikote wawili so amba wana siwa kwani sana kuenda kuchechi bakota. So instead bantu members je banyamuka manje kuenda ukawatandalia. Ukakala ukaganisa sombera misozi sichoka mbeso. Kuti kote mungai. Kuyimirira kusogora so kama kuti mwaona zimbuye wangara nokurupirika. Every week walita matuku acha chakumi chao. Then mwe muonekana vimpamvu mukangi wa kuleta chakumi kuchechi. Umbera misozi zienda umaso. Kuti instead ya kuti iwe adonita wemirira kusogoro. Utenge ndrama za wene uri nazo. Utandize mambuya wende wakakulesa kayao. Wemirira kutenga na tukwacha hicho kena pali mambuya. Ukesa mwazi wa mkosa. Uzoreka kutubira Yesu Kristo. Amen. Zamene sizili zamene. Samejinari mwamene chabu litika kesa mwazi wa mkosa. Tendo zoreka Yesu Kristo ndiye mwamene. Sebe sana kambi mawe kamba kuti. Magazi ya mbuzi, ya mkosa ya ng'ombe, simuna ya konde. Munakuza tupiranga ine. Kuti nispike. Mizafere antu hapo. Mizafere mkosa hizi. Kuti zipeze chipunguzi. Praise the Lord. Wana wa Mungu tienti penye manso. Diposo tisegole makutu atu. Kuti tione kuti Adonija tamulewa munjira yotani. Amen. Joabi komanda wa watate wake. Abiata priest wa watate wake. Wakwanisa kukonka Adonija. Kukira mfumu yao. Maitaona zomwe zili kuchitika. By invitation inali hapa. Bene Nathani si wanaitaniwe. Bene Solomon si wanaitaniwe. Bada kama tuma brothers zake yonse wanaitaniwa kupanduru mwili. Why Solomon si wanaitaniwe? Why Nathani si wanaitaniwa? Why Bene Shimei si wanaitaniwe? Bible King James Version about it. The mighty men were not invited. Why? Ukaona kufamily kwako. Ukaona pale chiguru chomoweta discuss Bible. Siwa na kuitani. Sindiwe chiguru chomwe chukira. Uzive kuti utenga wamene uli nawo. Ni utenga womwe uchokera kuri tebe. Amen. The reason why Nathan is wana muitane. Wana kuzata msa muitane. Nuwa Mungu. Sanga vomere babele tichikapa. Ukawana makankara waita Bible study so. Wafika chabe so kwa. Udaba chabe wonse wankara zi. Wayopa. Why mwankara zi. Tinaka program kametika misana pa. But we so funika. Ai mwende mwe wandoda. So apa mwe wakwera so siza sirabu no Bible study. Siwa boti. Diwe ule mchiguru chawaja omwe sana situwa invite na Adonija kupando lake na chaja. Sindiwe type yomwe iko kama coin ya wana wa mono. Kazi pasa ni wana wa mono ndara tu wana tu tupasa tufunika tukura
zina kupasa. Atili mapasa kwa matupa tupa vimuleta na tuwe vetuleta. Ni strategy chabe. Yes. Yakuti that's why mwana wange nsofu. Kampasa kwa msati kapeleka. Aenda nayo Afrika chepa fupa mina. Airanga na sawa bwele ndani. Hakuna majikis. Ambayo akanayo kama umpasa drama ndo kwenda nayo mwana pesa na nsoni. Isa tu week basket mu. Eva ona moji. Ati vao na mwana ni papu no chira veo. Because wewe ona moji saa zadi azakuta. Nali kumpoka kamono kamendari nako. Ukesa mwazi wa nkosi. Sote kichenjere. Nawa wasineneri. Awa wazirariki. Awa mwe wazijama pastors. Bana wa Mulungu. Wakesa mwazi wa nkosi. Pamwana. Amen. Nathani aenda kuli Bethsheba. Waimvera nkaniri uku Bethsheba kutina imvera. Waimvera kutie nipembera kuti umoyo wako na umoyo wa mwana wako unkale kuti kufikira Solomoni ataropa mpando wa chifumu. Ukambira Nathani akamba zotere. Nathani ayimirira pachigawo cholalikira utenga wachoona. Tia chiringo wayi timirira siku ya lero pomwe tiri kulalikira utenga uona mungani mawe mombe ni umoyo wako umwe uyenda ukulitawo. Pita kuli mfumu David wende umuuze kuti mawe mwe munakamba kuti mwana aza pia na mpando wanu ni Solomoni. Romba Adonija mwamurora wanji kuti akale pa mpando. Then Bethsheba anatamanga nakava kuli mfumu ndiponso nakuvera nakuyamba kulankula ndi mfumu. Mfumu inadena mawe yakuti akakana kulankula Nathani wafika. Nathani achitira umboni mawe yomunakamba mfumu chaonani tisatabira kuti Adonija zasiriza watu wose wali pale. Then King David anakamba kuti niitangireni mwana omoyo. Nyamuka iwe priest, nyamuka iwe munene. Tenga ni chikubu cha mafuta. Mulole ni Solomoni akwere paosi yaka. Then muzozeni. Ndiponso mkamzoza. Mulize lipenga. Lakuti Solomoni ndiye king wa Israeli. Ndiponso wananyamuka Nathani anyamuka na priest waenda na chikubu chao cha mafuta. Bafika kuli Solomoni. Ndiponso wamuza Solomoni wasankidwa kuti unkale mfumu ya Israeli. Ndiponso tiri pano kukuzoza. Ukuchirira wana wa Mulungu. Musadenkava na vilimba. Vomwe vira ninaona wana vambire. Especially Lorena mwena brana ora style. So check chomo maendera ncha. Ata abosa mjachikwa kuchirira noti masobe. Apa so kuno bra fu kiti yokwa na instrument chizamba kulira kuipa kai chikonzekera crossover. Uzi wanima yabikira Mulungu ntamu zina nikakarabasi nikakaniza aba bana bangono so kwanza mtata nya walikale muno so bambele na utenga wa so sembe ni bena sembe mupisha na bilimba so kwe bakura keyboard ya nyoni je kwe mulito yabikali Mulungu utenga wacho au vumburusa kumitima sana. Amen. Wazo za Solomoni hapa ukuchirira vele Nathani wakamba tendota iwarani na time ikwana tenti mzoza tika mzoza lipenga ikalira muzaona viza chitika kwa basi za tabe mzoza Solomoni watitira lipenga alira pepe ukuchirira then banamba kumva lipenga ili then banamba kuzifuza romba vele joa ni chani chomwe chiri kuchitika pano pamozi kulu tikondera mfumu Adonija kulira lipenga yakuti Solomoni ni mfumu banayamba kutama wani banayamba kutama
vanaziva kuti ni treason case. Ndiponso treason dala sipita pachabe. Ufunika kupedwa o ni life jail. Pale vindu viwili. Iyo mwitapanga pano ni kupaiwa o life jail. Wasira. Adonija inakwa na time yomwe anaona kuti bonse amene anali nawo anatawa ndiponso anaenda kuti aenda kakumane na mfana wake Solomon. Sana apita direct kuli Solomon, apita kuli bamayi wake Solomon na akapempa sori manje ona mistake yomwana pa afika kuja naka kesi komweni funa tikitepo discuss pamoja mai iwe kwenda kwako ni kwa mtendere bamayi wake Solomon wafunza Adonija munali kusekerera za ufumu bajemani romba kugwera kuni mtendere wewe uli nao akama utani kuzana mtendere sini ukira ndipo zanafika katika kesi kameni nako amai nifuna kuti Abishagi uja owe ali muja mchemba nifuna nimkwatire ndikaona kuti muntu wasokonezeka ndiponso wafuta ufuna kukwatira batiri likaenda neka saa za nimva azakana mwana wangu koma imwe mukaenda kunilankulira kuli mwana wangu azavomera kuti nikwatire uja mkashani. Manje ona tikamba kuti muzimayi mu Bible alalikira church ati then manje umunyamata opandukira batate wake afuna kukwatira mkashana analetewa kuti azafundishe David. Kapesa mkazi we akona hapa nishini mkazi wa wakwai kapesa mkazi we akona pa chest ya because wako mkazi wa mpesa akona pa chest pa wina azile mbera eka divorce mabini pati wako mkazi akona ukapesa mkazi ane kugona hapa pa David ati wonesa kachisi yomwe ina mangidwa pari Yesu atafa atauka. Adonija bwera afuna church ya menei ndipo ona kuti Antichrist is real. Yes. Ili pali pose ukachoka panda nao amaya wa mwana huyu ngani yeye wabwera na ipa kapenda wanangara nao tamtima wakuti ezana ukira mepo usichepesa pomwazi chepesa umanje kapenda tingaendere pamozi simungaendere pamozi na mwana chigawenga. Amen. Ama zichepesa kuti akuberebwe yaso yobaye baje mura utenga manje wafika chabe Solomon aimirira kwa mpando mai fikani bafika bamayi Solomon ankara kwa mpando atenga mpando wina no wika ku right side ukaona Yesu ukaona Solomon aika mpando ku right side akamba kuti church yomwe improve sawa pesa ama izani mzakaya bamayi wake wanakala watiendera mama utenga omwe wabwera nawo notani akutina bwera na utenga kulika petition kangono kekali kokabwera na mnyamata wako mkuru wako akamba kuti usamkanire ngati ngoteka umpase mkazi uyu akwatiri. Solomon anambera mtima kumondoka wangai afune mkazi uyu aizi wanchite omwe mkazi akwira mu afuna akwatira si ndiye wokira pamene pata ukaverenga Bible kenda basi ikamba kuti anagamura kuti uyu pano pamene ndikamba siku ya leo afunika kuti abebe afe ndiponso Adonija vanampa ya siku yobwereja. Atuonesa chani Solomon aika kosa zezipulumuka kuraite handi kwake aika mbuzi zomwe zipetwa wali vantu osamba utenga wachipulumuso ku left hand side yake. Amen.
ndiponso kachisi sivomekezewa ikafika pa mtengo wote kuti ikapasidwe kumanja abantu omwe ali auchigawe, because kachisi ipulumusa anthu sipasula anthu. Akesa mwazi wa nkosa pamwala pomwe muli kulingalira na kumva utenga wabwino ngati uyu, Mulungu akudaliseni.